Ancorau en la sama interparolo pri la ideala urbo, Rita, kiel dekoracistino kaj poetino, diris ke vere necesegas multa pura oksigeno, sed ne nepre en la urba aero, sed ĉefe en la popola menso kolektiva. Ankoraŭ babilante pri la perfekta urbo, Rita, ĉar ŝi faras dekoraciojn kaj poeziojn, asertis ke en la vero multe pli necesas pureco en la urba menso de la kolektivaj individuoj ol en la aero. Dum ili ankoraŭ konversaciis pri la ideala urbo, Rita, kiu ornamas domajn mediojn kaj verkas poemojn, deklaris ke en vero estas tre bezona kampanjo pri malpoluado de la urba medio, sed komence de la socimensa medio. Kiam Rita esprimis sin al Georgo, kiu estis la temo de la dialogo inter ili, pri kio aŭ per kio Rita okupiĝas en la ĉiutago, kion ŝi opinias necesega, kie tre necesas pura oksigeno por ŝi. Se ŝi povus, ĉu ŝi farus dekoracion en la kolektiva cerbo de la urba socio? Kial ŝi opinias ke la socia menso bezonas pli da pureco ol la urba aero? Kiom poluita estas la urba medio kie vi loĝas? Kaj pri la psika socia medio kie vi vivas? Ĉu ĝi agrablas al vi? Kaj ĉu vi agrablas al ĝi? Kial Rita sukcesas percepti tiun pli subtilan bezonon de la urbo? Ĉu vi kredas ke la artistoj povas kunlabori efektive kaj praktike por la elkonstruiĝo de ia universala urbo, kies teritorio estus la tuta terglobo? Ŝia tezo estas ke urbo ne konsistas nur el materia urbanizita strukturo, sed ankaŭ el harmonia kaj kolektiva penso. Ŝia sinteno estas tio ke urbon formas ne nur la plenumado de urbaniza projekto, sed ankaŭ la maniero kiel ties loĝantoj pense kondutas kolektive. Ŝia vidmaniero estas tio ke urbo estas pli ol ties materia urbanize planita parto, sed ĝi estas ankaŭ la etoso formita de la loĝantara komuna konscienco. Kiel Rita konceptas urbon? Kiuj estas la du partoj de urbo laŭ ŝia imago? Krom la plenumado de urbaniza projekto, kio necesas por formi urbon laŭ ŝia rezono? Resume, ĉu ŝi kredas ke estas necesa harmonia vivo inter la urbanoj por kompletigi la koncepton de urbo? Ĉu estas tio? Kion vi pensas? Kiel vi difinas la nocion pri komuna konscienco? Ĉu vi perceptas bonan etoson en via urba medio ĝenerale? Aŭ ĉu dependas de la urboparto? Kia estas la komuna konduto de la loĝantaro de la kvartalo kie vi loĝas? Ĉu la urba medio kie vi loĝas
estas urbanize planeta, au ciu gi creitis spontanee, lau alcun la passo de la tempo. Ciu vi iel conlaboras por la uniformetso de la collectiva conduto de la homoi cum kiui vi convivas? Au ciu vi pensas que tio tute ne eblas? Ciu vi credas que comuna uniforma etoso el collectivai pensoi povas formi iaspetsan energian centralon povantan movi la mondon? Kai individua menso, ciu gi povas moveti, construeti, detrueti au changeti ion? Kiel? Lau sia opinio, estas necessa antau cio purezzo de la collectiva emocia organismo per cultivado de bedoi el amo kai per starigo de pontoi el amicetso kai solidaretso, ne nur urbiscale, sed ancau mondiscale. Por si, unue necessas pura socia emocia corpo, per plantado de amo, cae construado de amicai cae solidarai ligiloi, ne nur locai, sed tutti mondai. Si pensas que, comence, besonatas sen macula socia emocia structuro, per semado de giardenoi el amo, cae construado de pontoi por interamicigio cae solidarai agadoi, ne nur en la loca urbo, sed ancao en la tuta per globa civito. Kion vi comprenas pri emocia organismo? Acorde con la antaua texto, kio el la collectiva emocia corpo estas necessa antau cio? Kia devas esti la socia emocia corpo de la futurisma urbo, lau la concepto de la decoraciistino cae poetino? Anstatau nur floroi, kio estas pli cultivenda en la bedoi de la modela urbo, lau la texto? Por kio estu construatai pontoi en tiu idealigita urbo? Lau la unua columno de la texto, kiui sociai virtoi devas servi kiel crudi materialoi por la ponto. Ciu vi iam transpassis la limon inter Brasilo cae Paraguayo tra la internacia ponto de la amicetso super la rivero Paranao? En la 9 de junio 2013, la registaroi de Nord-Coreio cae Sud-Coreio comencis intertractoin pri altnivelai negocioi inter ili. Ciu tio povas signifi pacan estontecon por ili ambau, cae larga sense por la tuttimonda paco? Kiel vi sintenas pri tio? Ciu tiui intertractoi validas? Ciu ili plu effectivigas? Ciu ili povas esti influintai che la presidento de Nord-Coreio sendis atletoin por partopreni la vintrain olimpiain ludoin en Sud-Coreio en 2010? Ciu vi jam imagis pri estonta monda civito creita interconsente inter ciui nazioi de la tero per tractato de la publica internazia iuro, tiel che la transpasso inter ciui landlimoi estos tute libera, sen besono de passporto cae viso, cae che la universalai normoi de paca convivado estos ciutaga normo, con adopto de Esperanto kiel universala lingvo inter ciui popoloi
kai adopto de iu sola mono nuo inter ciui natioi, sed cum respecto al ciui naturai lingvoi, religioi kai culturoi. Ciu vi povas credi che tio estos tute ebla post circa 50 iaroi? Au ciu gi estas tute nerealigebla utopio antau la forta malutopia realezo de la sonĝo mortiga non tempo? Ciu vi havas esperon pri la estonteco de la homaro? Kial? Ciu vi iom sentas vin mondcivitano? Aŭ ciu vi sentas vin radikala ŝovinisma naciano? Ŝia sinteno estas ke la nutrado de la koro kaj de la menso per simplaj kaj spontaneaj pensoj lume reflektas sin en la socia vivo kiel tuto. Ŝia penso estas tio ke nutri la koron kaj la menson per netaj kaj liberaj ideoj prilumas la socian vivon kiel tutan organismon. Ŝia ideo estas ke plenigi la koron kaj la menson nur per malkomplika kaj spontana idearo contribuas por la lumeco de la tuta socio. Kio devas esti nutrata laŭ la kolumnoj de la antaŭa teksto? Per kio la studentoj aŭ lernantoj estas nutrendaj? Por kio ili estu nutrataj? Nutrite, kion ili devas prilumi? Laŭ tiu kunteksto, kio estas aŭ al kio kompareblas la socia vivo? Por kio kontribuas la pensonutrado proponita de Rita? Kiaj devas esti la pensoj kiuj lume reflektos en la socia vivo? Kia estu la idearo kiel psikonutrado? Kiaj devas esti la ideoj kiuj nutros la koron kaj la menson? Malgraŭ ĉiuj sociaj problemoj en Brazilo, ĉu vi vidas ian indikon ke novaj bonaj tempoj alproksimiĝas ĉe la horizonto de la sociaj strukturoj kiel tuto? Kio igas vin kredi tion? Ĉu la beleco de la nova alvenonta estonteco en la tuta mondo estas fakto ekzistonta per si mem? Aŭ ĉu ĝia ekzisto dependos komence de la optimisma vidado de la homaro? Ŝi kredas ke antaŭ ĉio, por paca kaj harmonia kunvivado, la baza socia virto estas la respekto de unuj al la rajtoj, moroj, kredoj, idiomoj kaj vivstiloj de la aliaj. Tio estas la unua individua devo. Ŝi opinias ke antaŭ ol ĉio, por trankvila kaj konkorda komuna vivo, la fundamenta kolektiva morala kvalito estas la respekto pri alies rajtoj, kulturoj, religioj, lingvoj kaj estmanieroj. Jen la fundamenta unuopa devo. Ŝi konsideras ke unue, por bonorda kaj konsentema reciproka intervivado, la esenca grupa inklino estas interindividua respekto rilate la rajtojn, kondutojn, fidojn, lingvojn kaj vivmanierojn. Jen estas la baza devo de ĉiu. Kiu estas la prioritato por paca kaj harmonia kunvivado laŭ la vidpunkto de Rita? Antaŭ ol ĉio, kio necesas aŭ kio bezonatas aŭ kio estas bezona por komuna vivo
Lau la dua columino de la antaua texto. Priquia comuna vivo, Rita parolas. Kiu devas esti la essenza grupa inclino porque nascidiu bona kaj justa intervivado. Kia estu tiu reciproca intervivado, lau indicas la tria columno? Kion vi consideras nepre necessa por la paca convivado en la grandaj urbaj homamasoj? Kiu estas la ĉefa baro kontraŭ tiu trankvila kaj harmonia convivado ĉe la grandaj urbaj loĝantaroj? Kiu estas la unua devo de ĉiu individuo en la starigo de tiu ideala kolektiva aŭ komunuma convivado? Ĉu vi kredas ke paktoj de bona convivado inter membroj de unu socia grupo kaj inter sociaj grupoj de tuta grandurbo povas pli rapide propra iniciate starigi la perfektan socion laŭ la principoj de la libro La socia kontrakto de la franca filozofo Jean-Jacques Rousseau? Aŭ ĉu tio ĉiam dependos de la registara interveno kaj reguligo super tiuj sociaj aferoj? Laŭ la intencoj de la Konstituciiga Nacia Asembleo el 1980 kreiĝis en Brazilo iu konstitucio nomita Civita Konstitucio, kvazaŭ ĝi estis baza leĝo publikigita de la reprezentantoj de la popolo por kontentigi ĉi ties interesoj. Ĉu tio vere okazis en sia tuteco? Ĉu tiu fundamenta leĝaro vere alproksimiĝas de la modelo proponita de Rousseau? Aŭ ĉu ankoraŭ mankas multaj dispozicioj en ĝi por la atingo de tiu komparo? Kion vi pensas? Por ŝi, la vera lernejo ne estas ĝia konstruaĵo, sed estas instruado kun amo kaj sindediĉo fare de profesoroj indigitaj en sia profesio. Ŝi asertas ke la vera edukejo ne estas la materia parto de ĝi, sed estas edukado kun afablo kaj sindonado far instruistoj nobligitaj kiel profesiuloj. Ŝia opinie, la lernejo en vero ne estas ĝia fizika strukturo, sed ĝi estas la ama kaj zorgema instrua agado flanke de instruprofesiuloj valorigitaj kiel tiaj. Akorde kun la penso de Rita, kio estas kaj kio ne estas la vera lernejo? Kion ŝi volas diri en la vero kiam ŝi predikas la disigon de la vera lernejo de ties fizika parto? Ĉu povas ekzisti vera lernejo tute for de konstruaĵo, ekzemple en la naturo, apud arboj, birdoj kaj riveroj? Kial? Kiu estas la esenca parto de vera lernejo? Kia edukado konsistigas la veran lernejon? Kiaj devas esti la profesoroj aŭ instruistoj kiuj povas funkciigi la veran lernejon? Ĉu vi scias ke profesoro estas titolo de universitata instruisto? Kiaj profesoroj kaj instruistoj en Brazilo estas la plej valorigitaj? Ĉu tiuj el la urboj aŭ tiuj el la kamparo? Kiel
la registaroi kai privatai institucioi povas pli valorigi la instru profesiuloin, kiui generale estas pli bone salairitai, ĉu tiui el la publicai aŭ tiui el la privataj edukejoj. Kial okazas tiu maljusta malsameco? Kial instruistoj, profesoroj kaj iaj ajn instruprofesiuloj, kiuj praktikadas sian profesion aŭ metion kun amo, afablo kaj zorgemo, estas pli bone respektataj de siaj gelernantoj ol tiuj kiuj agadas acide, malbonhumore kaj agreseme. Si argumentas che la educado de lernantoi giuste nutratai kai gvidatai por plibonigi la moralon kai la etikon de la loca kai globa socioi estas temo plei urge enclassiginda kiel lernobjekto. Si subtenas la ideon che la treinado de studentoi bone nutratai kai instruatai por pli perfectigi la moralon kaj etikon de ĉiuj socioj estas urĝega disciplino por la lerneja programo. Ŝi tezas ke la instruado de lernoklaso konvene nutrata kaj edukata por kvalitaltigi la moralon kaj etikon de ĉiuj proksimaj kaj malproksimaj socianoj urĝas kiel lernobjekto enirinda en la lernejan programaron. Kion Rita argumentas aŭ kiun tezon ŝi defendas rilate al la gelernantoj de la vera lernejo? Kiaj komence la lernantoj devas esti por plibonigi la moralon kaj la etikon de la loca kaj globa socioj? Kiaj nutraĵoj estas la plej konvenaj por junaj studentoj? Kio estas urĝega en tiu ĉi kunteksto? Kiuj socioj estas plibonigotaj morale kaj etike en la estonteco de la estantecaj infanoj kaj junuloj? De kio ili dependas en la lernejoj por fari moralan kaj etikan revolucion en la socio de la estonteco? Kio estas pli grava en tiu nova perspektivo de edukado por la morala kaj etika pliboniĝo de la socio? Ĉu lernejoj bone ekipitaj per didaktikaj teknikaĵoj kaj kun disciplinoj rilataj nur al sciencoj, merkato kaj teknologioj? Aŭ lernejoj bone provizitaj per instruoj rilataj al moralo, etiko, kun vivado, inclusive kun la diferencoj, praktikado de la civitaj virtoj kaj respekto al la tradicioj, naturo, kulturo kaj religioj en ties ĉi diversecoj? Kiu estas via sinteno koncerne tion? Laŭ via opinio, kiuj lernobjektoj pli urĝe bezonas reformojn en siaj konceptoj? Kiuj lernobjektoj ne ekzistas, sed devus inkluziviĝi en la instruaj programoj de la fundamentaj lernejoj, kaj en la mezgradaj, kaj en la universitato? Aŭ ĉu nek en la baza, nek en la superaj niveloj devas okazi ŝanĝoj? Kion vi diras pri tio? Ĉu vi opinias ke devus ekzisti disciplinoj pli preventemaj kaj klarigemaj pri la realo de la socia vivo kaj pri la kialo de la vivo jam ekde la lastaj fundamentaj klasoj kaj kun alĝustigo de esprimaro laŭ la aĝetapo, ekzemple de narkotaĵoj, sotomo aŭ sekse transmisiebla malsano,
gravedezo en la adolescentezo, amo psicologio, filosofio, compara teologio, spiritualismo, cae la universalezo de la evangeliae virtui. Kion pli vi aldonus? Kion vi eltirus el tiu exemplo listo? Kial? Kial multae lernantoi estas pli contestemai ol iam rilate la classicae metodoin de instruado cae la tradiziae conceptoin de las scientioi instruatai en la conservativae lerneioi. Crome, si comprenas che la curacistoi cae flegistoi devas lerni cae usi la rimedoin de ciai medicinoi, favore de la tuta bonfarto de la homoi. Crom tio, lau sia compreno, la san profesiuloi devas capabligi por applici la servoin de cia speciae curacartoi, favore por la integra sano de la pacientoi. Cetere, sia comprene, la medicinistoi cae malsanul zorgistoi besonas preparigi por utiligi la terapioin de ciui curaci metodoi, favore al la totala sano de la homai estuloi. Kiui devas lerni pli ol tio, kion ili lernis en sia basa profesia educado. Kion, lau la compreno de Rita, devas lerni cae usi ciui resanigistoi, certe ien diplomitai en universitatoi, ien ne. Kial si credas che la completa sano de la homoi devas dependi de plurai curaci metodoi? Kion vi pli kutime usas contra o gripo, la plei ordinara malsano? Ciu siropon, piloloin, melasson, au sucon el oranjo? Au nenion? Ciu vi cutimas preni siropon contra o gripo? Ciu siropo estas la plei effica? Ciu vi memoras? Contra o cio vi ricevis injecton en la lasta foio, au last foie, au la lastan foion? Ciu vi memoras? Cae pri la flava febro, ciu vi iam estis vaccinita? Ciu vi estis vaccinita en hospitalo, en via domo, en apoteco? Kie? Kiom forte doloris al vi la lasta injecto kium vi prenis? Kien vi ricevis gin? Ciu en la muscolon, en la veinon, au en la sidivangon? Kiu pli doloris? Ciu la nadlo, au la liquvo injectita en si? Ciu gi solvis vian problemon? Kiel placias al vi circa braco, au bracumo, kiel terapio? Kiel agrablas al vi la nutroterapio? Kiam la lastan foion vi servis vin de la plantoterapio au fitoterapio? Kiun planton vi usis? Ciu gi estis mangita kiel nutrajo, macita au muelita, au infusita en formo de teo? Por kio vi usis gin? Ciu vi forte credas pri la efficezo de la ridoterapio en la resanigeioi, fare de volontuloi au profesiuloi paiace vestitai? Ciu vi credas che generale ridemai homoi malsanigas pli malofte au curacas sin pli rapide
ol tro seriosai au malgioiei mai homoi, kai pri la fluidoterapio au fluido passigo en spiritismai societoi. Ĉu vi jam submetiĝis al ĝi? Se jes, por kio? Ĉu por simpla bonfarto aŭ por kuraco de iu malsano? Ĉu ĝi estis aplikata de unu sola fluido pasigisto aŭ per triopo da ili? Ĉu ĝi estis kun koloraj lumoj aŭ kolorterapio aŭ kun simpla lumo? Kion vi pensas pri la homeopatio? Ĉu vi jam englutis tiujn ĝiajn malgrandajn blankajn globetojn aŭ la gotetojn el ĝiaj mallumaj flakonetoj el vitro? Kiom da dozoj vi bezonis? Ĉu tiu terapio helpis vin? Kaj kion pri la masaĝoterapio? Ĉu ĝi estas valora kuraci metodo por vi? Ĉu vi jam antaŭe prenis masaĝon? Se jes, en kiu parto de via korpo? Ĉu vi suferas de papagbeko aŭ osteofito aŭ ostesprono? Ĉu vi jam prenis limfan masaĝon? Ŝi defendas la ideon pri havigo de terkultura, sociala, daŭripova kaj bone distribuata ekonomio, kiu ĉesigu la malsaton kaj la mizeron en la tuta mondo. Ŝi predikas la ideon ke necesas agrikultura, socia, daŭripova kaj bone disigata ekonomio, kiu finu la malsaton kaj la malriĉegecon sur la tuta planedo. Ŝi favoras al la ideo pri kreado de agrokultura, sociala, kontrolate disvolviĝanta kaj juste disdividata ekonomio, kiu metu finon al la malsato kaj al la ekstrema malriĉeco ĉie en la mondo. Kia ekonomio povos solvi la problemon de la malsato en la mondo? Ĉu la registara, la kapitalisma aŭ la sociala ekonomio? Kiun ideon Rita havas koncerne la socialan ekonomion? Kia ekonomio necesas laŭ la dua kolumno de la ĵusantaŭa teksto? Kio estas daŭripova ekonomio? Kiu pli kompetente devos kontroli tiun ĝuste disdividitan ekonomion? Kion celas tiu sociala ekonomio proponita de Rita? Kiu metos finon al la malsato en la tuta mondo laŭ ŝia espero? En kiuj partoj de la tera planedo ekzistas pli da malsato kaj mizero? Kaj pri Brazilo? Kial en Sertono aŭ Sertao, la arida regiono de Minas Gerais kaj Nordoriento, ekzistas tre malmultaj neregistaraj organizoj, dum en Amazonio estas miloj da ili, inclusive de la eksterlando. Kie en la mondo ne ekzistas mizerejoj aŭ malriĉegulejoj? Kial? Fine, ŝi pensas ke la ideala urbo estas tiu, kies socio agadas aŭtonome por la nepoluado de la publikaj kaj privataj medioj, por la feliĉo kaj bonfarto de ĉiuj, kaj de la urbo mem, kaj de la tuta homaro, kvazaŭ ĉelo de monda civito. En la fino, ŝi kredas ke la socio de la perfekta urbo agadas propra iniciate
por la nepolutiado de ties medioi, cae por la felicetso cae sano de ciui. Ien de la urbo mem, ien de ciui terranoi, quasau tuttimondat civito. En la fino de la fino, sia opinio estas que la ideala urba socio zorgas mem vole por ne malpurigi la individuain cae collectivain medioin, crom zorgi por la generala contentetso cae bonfarto, ien de la urbanoi mem, ien de ciui terlogiantoi, quasau quartalo de monda civito. Kion fine Rita pensas pri la ideala urbo? Kial en sia concepto la ideala urba socio zorgas mem vole por subteni sian urbon? Ĉu povas ekzisti tute libera kaj sendependa organizita socio kiu zorgu mem pri sia kunvivado en harmonio kaj ordo? Aŭ ĉu ciam nepre necessos la ĉeesto de iu forta registaro kaj ĝiaj rigoraj leĝoj, polico kaj ĉiaj kontroliloj pri la privata vivo? Kio mankas por ke tiu rigida registara kontrolo ne plu necesu? Kiuj pli poluas la grandurbajn mediojn en la nuntempo? Kio estas pli poluata en via urbo? Ĉu la plaĝoj aŭ riveroj? Ĉu la aero? Aŭ ĉu la menso de la personoj? Kiun ideon vi havas por malpligrandigi la poluadon de la aero en la stratoj de la grandurboj? Kies feliĉon kaj bonfarton celas tiu politiko pri nepoluado elpensita de Rita? En la fino de la fino, ĉu Rita estas naiva utopiulino, aŭ ĉu ŝiaj ideoj estas realigeblaj tute aŭ parte? Se jes, kiel? Se ne, kial? Kiu superregos en la estonteco de la tutmonda socio? Ĉu la nunaj ideoj de paco, amo kaj justeco de la idealistoj, aŭ la malutopiaj ekonomiaj kaj politikaj pretendoj de la regantaj ideologioj bazitaj sur la interesoj de la geocidaj makrokapitalistoj? Ĉu valoras la penon daŭri batalanta? Jen kiel idealisto, jen kiel realisto, por kunefektivigi la idealojn, teoriojn kaj sonĝojn pri la realo pli bona kaj justa por la tuta homaro en la estonteco? Kial? Kion vi faras por kontribui por tiu pli bona mondo en la estonteco? Ĉu vi defendas aktive iun idealon, kiu jam nuntempe iel pozitivigas la homajn mediojn kaj lokajn kaj tutmondajn? Ĉu la afero de Esperanto povas esti humanisma rimedo por plibonigi la estontecon de la homaro? Ĉu vi intencas engaĝiĝi pli aktive en tiun movadon pacsaman por kunbatali por tiu pli bona mondo?